برنامه نان گل و سرخ رو نگاه میکنید، مجله اجتماعی سیاسی که به زبانهای فارسی و انگلیسی روی کانال جدید پخش میشه. سلام به همگی، من مریم نمازیم و من فریبرز پویا هستم. در برنامه این هفته مصاحبه‌ای داریم با لارنس کراس، فیزیکدان مشهور، در رابطه با جهان از هیچ چیز. در ضمن در رابطه با انتصاب نماینده عربستان سعودی به شورای حقوق بشر سازمان ملل صحبت میکنیم. به علاوه در مورد بوس بدون مرز، نقض آزادی بیان در یک دانشگاهی در انگلیس به اسم واریک و فتوای احمقانه علیه تحلیلگران ورزشی. با ما باشید. نماینده دولت عربستان سعودی انتصاب شده از طرف سازمان ملل به عنوان رئیس، دوباره بگم، به عنوان رئیس شورای حقوق بشر اون سازمان. واقعا دنیا به کجا کشیده؟ پایان حقوق بشر در سازمان ملل در واقع اعلام کردن. عربستان سعودی که هیچ بشری رو و حقوق بشر رو به رسمیت نمیشناسه، مثل اینه که اعلام کنید به دنیا بگین که دیگه حقوق بشر مفهوم نداره سازمان ملل. من نمیدونم سازمان ملل میخواد چطوری پاسدار و نگهبان و پلیس سازمان حقوق بشر تو دنیا باشه. اصلا امکان پذیر میشه؟ یعنی خیلی وقت البته این شورا بی‌معنیه. یعنی کلا جمهوری اسلامی عضو این شورای حقوق بشر بوده، دولت سودان بوده، عربستان سعودی هم قبلا عضوش بوده الان، ولی انقدر کارش خوب بوده در دفاع از حقوق بشر که کردنش رئیس این سازمان. من دیگه احتیاج این در واقع یه چیزی رو میگه که دفاع از حقوق بشر خارج از سازمان ملل اتفاق میفته، به خاطر اینکه شما نمیتونی بری به عربستان سعودی و نماینده‌اش تو سازمان ملل بگی خواهش می‌کنم بیا در رابطه با مثلا حقوق کسایی رو که میخوان آزادی بیان داشته باشن دفاع کن. به خاطر خود اینا رؤوف بدوی رو تو زندان نگه داشتن به خاطر اینکه 4 تا جمله نوشته در رابطه با وضعیت حقوق بشر تو عربستان سعودی. و قرارم هست که به زودی یک جوونو به صلیب بکشن، کروسیفای کنن، به خاطر اینکه در تظاهرات علیه دولت شرکت کرده. یعنی واقعا به قول همسر رئیف بدوی به اسم انصاف حیدر اسمش، گفته که این انگار چراغ سبز دادن به دولت عربستان سعودی که هر کاری میخواد میتونه انجام بده. پایان حقوق بشر در سازمان ملل در واقع. ولی خب از یه نوعی هم میشه گفت که یه نوع حقوق بشری هست، اینم حقوق بشر اسلامیه که در واقع هیچ حقوق بشری رو به رسمیت نمیشناسه. دقیقاً. یه خبر دیگه که دوست داریم روش صحبت کنیم اینه که من در ماه آینده دعوت شده بودم به دانشگاه واریک در انگلیس که در رابطه با اسلام سیاسی و مبارزه علیهشون و در دفاع از سکولاریسم صحبت کنم که اتحادیه دانشجویان اون دانشگاه قدغن کردن رفتن من اونجا. گفتن که اجازه نداره بیاد به خاطر اینکه میتونه خیلی هیاهو، یه آدم جنجالیه و میتونه خیلی مشکلات به وجود بیاره و حتی گفتن دشنامی به وجود بیارم اگر برم اونجا دشمنی به وجود بیارم اگر برم اونجا صحبت کنم. معلوم نیست دانشگاه قرار محیط چی باشه؟ قرار محیط اسلامیه باشه و تحت قرار دانشگاه جایی باشه که جوانان میرن اونجا صحبت میکنن، یاد میگیرن، با افکار جدید آشنا میشن. در واقع نشون میده که یه گرایشی تو دانشگاه‌های انگلیس هست که در واقع در حال عقب نشینیه و اون اینه که جلوی آزادی بیان رو بگیرن و تحت تاثیر جناح اسلامی و هواداران جناح اسلامی هستن. ولی این به نظر میاد آخر این پروسه و دارن دونه دونه عقب نشینی میکنن. تو دابلین هم خود شما رو میخواستن جلو صحبت رو بگن که البته عقب نشینی کردن. چیزی که خیلی جالبه، رئیس اتحادیه دانشجویان گفته که دلیلی که قدغن کردن رفتن من اونجا رو به خاطر اینکه نمیخواستن تبعیض قائل بشن علیه دانشجویان مسلمون. و بحث سر اینه که اولا که چرا فکر میکنیم که دانشجویان مسلمون که مهر مسلمون بهشون زدین، انگار اینکه اونا اصلا نمیتونن
امکان اینی که یه حرف متفاوت بشنون رو ندارن و همشون مخالف کسایی هستن که بی خودان. یعنی دقیقا نشون میده که چقدر نگاه بدی دارن به کسایی که مسلمون محسوب میشن و در ضمن اینه که به یه نوعی دارن مسلمون رو با اسلامی قاطی میکنن، در حالی که اینطوری نیست. با فاشیستای داعشی خیال میکنن همه این داعشی هستن و این فکر کنم یک جزء از اتفاقی که داره میفته و فکر کنم دوران پایانش رو داره میگذرونه و توی تمام روزنامه‌ها و سازمان‌های حقوق بشر که توی انگلیس کار میکنن در تو سکولاریسم از این مسئله رو مورد انتقاد قرار دادن و مورد سوال قرار دادن و این تصمیم دانشجویان اتحادیه دانشجویان وارک یونیورسیتی رو. یعنی یه چیزی که بالاخره یعنی مورد سوال قرار میگیره اینجا اینه که دانشگاه کارش چیه؟ اگر نمیشه اونجا رفت صحبت کرد، بحث کرد، انتقاد کرد، به خصوص انتقاد از مذهب، از جنبشایی که دارن آدم میکشن هر روز، اگر نمیشه این کارو کرد دیگه معلوم نیست کجا باید این کارا رو کرد واقعا. سازمان ملل در حقوق بشر، شورای حقوق بشر سازمان ملل. شیخ بسیار برجسته از عربستان سعودی، هر وقت اسمش میاد همیشه یه برجستم بغلش هست. اسمشون هست محمد صالح المناجد. ایشون یه فتوا نوشتن علیه کسایی که تحلیلگر ورزشی هن. معلوم نیست چرا. گفتن که کسایی که میرن تحلیل ورزش میدن توجه مردم رو از مذهب برمیگردونن. مثل چیزهای دیگه، مثل خوشحالی، مثل زندگی عادی، اینا کسایی که این کار رو میکنن نباید انجام بدن. به خاطر باید توجه کنن به مذهب. و شما داشتین، جالب بود گفته بودین که این همون شیخیه که فتوا داده بود علیه میکی ماوس. میکی ماوس گفته بود که یه چیزی که فساد میاره و باید کشته بشه. انگار اینکه میکی ماوس که کارتونه مثلا واقعا میتونن بیان بکشنش. این آقای برجسته فکر کنم در رابطه با چیزام گفته بود، در رابطه با اینکه آدم برفی هم نباید درست کنین. توی یه بار تو عربستان سعودی برف اومده بود بعد این سری رفته فتوا داده نکنین این کارو، به خاطر اینکه امکان داره بچه‌ها خوشحال بشن. ولی جالبه واقعا، راست میگی، هر وقت فتوا میدن این یه چیزی بخاطر دیدن مردم زیادی خوشحال کردن، گفتن بذار سری جلوشو بگیریم. یه سری اومدن سعی کردن که بگن نه این منظورش این نبوده، تو اسلام ورزش نیست، ورزش خوبه، فقط گفتن تلگه. بخاطر که زمانی که پیغمبر خودش کوچولو بوده با یا مثلا ازدواج کرده با عایشه، با هم مسابقه می‌ذاشتن اینا. یس، فتوای خیلی احمقانه. در این بخش برنامه مصاحبه می‌بینین که با فیزیکدان مشهور آمریکایی لارنس چند وقت پیش انجام دادم. رفته بودم ونکوور برای سخنرانی در کنفرانسی به اسم تصور کنید مذهب وجود نداره که از آهنگ جان لننه و لارنس هم اونجا بود برای سخنرانی و تونستم در آخرای کنفرانس باشه مصاحبه کوتاه داشته باشم در رابطه با اینکه جهان و دنیا چجوری اصلا شروع شده، آدما چجوری به وجود اومدن. و وقتی به مصاحبهش گوش میکنم واقعا اینه که چقدر واقعا دنیای واقعی چقدر جالبه، چقدر هیجان انگیزه. آره، این خود لارنس کراس هستی به صحبتش گوش میکنین این احساس رو میکنی. مثل ریچارد دوکینز، اینا کسایی هستن که کاملا فکرشون بازه، عقایدشون رو میتونن عوض بکنن و خودش هم میگه میتونه روزنامه میندازه کنار اگه فکر کنه چیز اشتباه غلط میکنه. و این باز بودن دنیا به خاطر که نگاه بشر به دنیا محدوده به خاطر وجود خودش و به طور مرتب داره چیزهای جدید پیدا میکنن. فقط 40,000 ساله که بشر تونسته به درجه از آگاهی به اطراف خودش نگاه کنه و کاملا در حال تغییره و این صحبتایی رو که میکنن نشان یه لحظه نشون میده که چقدر میتونه باز باشه دنیا، فکر بشر و چه پیشرفتایی میتونه بکنه. حالا بیام با هم این مصاحبه رو نگاه کنید، با ما باشید. Lawrence Krauss, welcome to our program. I wanted to ask you about this theory of yours that some things come out of nothing. Can you explain that? Sure, and first I want to make a point. It's not a theory of mine. It's just
It's just what we've learned on the basis of what we learned about the universe. So what I talk about is based on well-known physics. It's not all speculative, in fact. And so the point is that quantum mechanics tells us that when you combine quantum mechanics and relativity, they tell us that even empty space is not as empty as you think it is. Quantum mechanics says that things are fluctuating all the time. And when you add relativity in, it says something amazing, that out of empty space, particles can pop in and out of existence all the time, normally for a very short time. They're what we call virtual particles. We can't see them directly, so you might say, well, how do we know they're there? But we can measure their effects indirectly. They affect the properties of atoms in ways we can calculate and predict, and the predictions agree exactly with the observations. So we know that virtual particles are popping in and out of existence all the time. And so empty space is really a boiling, bubbling brew of virtual particles, which means you can't see them. But if you add gravity into the case, then when you create virtual particles, if their gravitational binding is strong enough, they can become real particles. You can see them. So empty space becomes unstable to creating real particles. If you wait long enough, you'll create particles. So out of nothing, namely empty space, you can create stuff. But even more than that, if gravity is a quantum theory, then space itself is a quantum mechanical entity, and space and time are, and they fluctuate in and out of existence too. You could literally, in every region of space, there's virtual universes that are popping in and out of existence and then quickly going out of existence. That really is happening if gravity is a quantum theory, and we have every reason to believe it is. And that means, again, it turns out, if you were to create a virtual universe, a very small region of space that had zero total energy, it could exist forever. And it turns out when we measure our universe, as far as we can tell, the total energy of our universe is zero. The positive energy of matter is countered by the negative energy of gravitational attraction. And therefore, if you were going to create a universe out of nothing and you asked what would be its properties would be precisely the properties of the universe we see. This doesn't tell us it actually happened, because we don't have a theory of quantum gravity, but it's all plausible. And the point is, we can therefore start with no space, no time, no particles, no radiation, and we can end up with a universe with 100 billion galaxies and 100 billion stars. So that supposed miracle of how you can get all the stuff out there when there was no stuff is not a miracle at all. Let's see, yeah. So how did it all happen? What's the current knowledge on that? Well, we don't know exactly how it happened at the beginning. We know that it's quite plausible. But we don't have a quantum theory of gravity. But as far as we can tell, all evidence tells us that our universe did begin in a microscopic state of a Big Bang. We can see the remnants of it that tell us it really happened. We can go back and test our ideas of physics back to when the universe was a millionth of a second old. But we don't yet know the physics at the very beginning. And not knowing is fine. In fact, it's a central part of science. It's what makes it different than religion, because you don't make these assertions about things you can't test, nor do you claim to have absolute knowledge. We learn about the universe, and it keeps surprising us. But the Big Bang really happened. It's not a hypothesis or a theory. We can measure so many aspects of our universe, and it was once smaller and smaller and smaller. We can't go back to t equals 0, but we can get very close. And this whole thing of quantum theory, it's quite confusing and very weird, as people say. Why is that? Well, quantum theory is weird, but the universe is weird, and that's okay. It's not surprising. In some sense, it's surprising that we understand anything about the universe, because the universe isn't created to please us. And moreover, we evolved in the savannah in Africa to learn how to escape lions, not to understand quantum mechanics. And so it's amazing that we've been able, with our brains and the techniques of modern science, to learn enough about the universe to discover that at fundamental scales, the universe behaves in ways that appear to be crazy. But it's, again, that's the case not because we want it to be the case, but because we measure, and that is the case. And the universe is the way it is, whether we like it or not. And I think some people find that worrisome, but I find it incredibly exciting, because it means that we can open our mind and be surprised and learn that our myopic picture of what is supposed to be the case is not always the case. It's not just true for physics, it's true for our ideas of society. What we may think myopically are right or wrong based on something that people wrote thousands of years ago, we find that now that we understand the universe better, those ideas are simply wrong.
Well, you mentioned about us being Africans. How is that? Well, it turns out we now know that modern Homo sapiens evolved out of Africa. A different group of early modern hominids called Neanderthals probably left earlier, and then we came out later out of Africa, and we can now begin to date these things. Around 40,000 years ago, we entered what is now modern Europe, and also propagated out through Asia, what is now Persia and Asia, and then all the way through to Australia. And we can see that, in fact, we ended up, the Neanderthals disappeared about the same time we emigrated out, Homo sapiens, and that strongly suggests that perhaps we got rid of them. Although we also interbred with them. About 3% of the modern Homo sapien genome is Neanderthal. And we know that because we've been able to dig up Neanderthals and find some of their DNA. And we can compare the modern human DNA to the Neanderthal DNA. When you hear all this, it sort of makes you understand why people like religion, because it's much easier. Well, it makes it much easier, but it's much less interesting. It's much less fascinating and remarkable. And so I'm kind of sad that people are interested in something that is kind of bland by modern standards. People